Hallatala, ef við köllum hana H, hún í rauninni skilgreind sem færslan á deilt með færslunni á x-ás. Þannig að þessi þríhyrningur kallaður delta, þetta grískur bókstafur. Svo það sem að þetta, ef að ég lita bara hérna blátt færsluna eða breytinguna og segjum bara x-ið sé þá gult og reikna þetta út eða tel þetta út, þá vel ég mér einhvern punkt á línunni, alveg sama hvar, til dæmis þennan hérna, og fer einn hérna til hægri á x-ás og þá þarf ég að fara einn upp á y-ás til þess að lenda aftur á línunni. Það alltaf einn til hægri og einn upp, alveg sama hvar. Og þá myndi hallatalan vera færslan á y-ás, það var einn upp og einn á x-ás, hallatalan einn. Og auðvitað ef við deilum með einum að þá breytir það engu, þannig að ef við erum bara að fara einn til hægri og svo hérna og svo 3 upp og við lendum á línunni, og veit ég að hallatalinn 3, af því 3 deilt með einum þetta bara 3, þannig ég get svo sem alveg skrifað það beint. Þetta semst þegar það 1 til hægri, þá það bara auðveldara. Hérna fer ég 1 til hægri og núna fer ég 2 niður til þess að lenda á línunni. Og ef við förum niður, þá hallatalan í mínus. Þannig að hér myndi þá hallatalan vera mínus 2 á y-ás, mínusinn þýðir að við erum að fara niður. Þannig að hallatalan mínus 2. Hérna þá þarf ég að fara 2 til hægri og svo 1 upp og þá lendi ég aftur á línunni. 2 til hægri, 1 upp, 2 til hægri, 1 upp. Þannig að hér myndi hallatalan vera, það var 1 upp, 2 til hægri. Hér myndi hallatalan vera hálfur. 1 deilt með 2 náttúrulega bara hálfur. Þannig að það má skrifa það svona, það má líka skrifa það svona og svo má líka skrifa 0,5. Og við sjáum í rauninni að líka ef við förum bara 1 til hægri og svo hálfan upp, 1 til hægri og hálfan upp, og þá þetta fáum við líka að hallatalan hálfur hérna. Setja nú á pásu, reyni að gera sjálf. Ég ætla svo að klára þetta. Ég segi, hérna fer ég 2 til hægri, 1 niður. 2 til hægri, 1 niður. Y-færslan hér, x-færslan hér. Mínus hálfur hallatalan á þessum. Hérna, 1 til hægri, 2 upp, hallatalan 2. Hérna, 1 til hægri, 4 upp, hallatalan 4.